Puji Tuhan, di dia pehita, maringanan di bagasan tikion, hatani Tuhan, nanaing si parhusor sorota, di bagasan rohata, nanaing si begota, nalau manurirangi sudi perdalanan ni ngoluta amang di portibi, mulota bereng do, tikion tung masay gudang do, mara tung masay ladid do akka perdalanan nito ni akan mangiring ni Tuhan, ya akan mangihutto Tuhan. Alai pos do rohata di bagasa Tuhan adong do basa-basa ni Tuhan, holong ni Tuhan, nama nogu-nogu hita, didokko Tuhan di hatana, dang tinggal honon ni Tuhan hita. Adong do Tuhan di bagasan ngoluta, adong do Tuhan nama dongani hita, na manghibur ho kita mangalion gogo di bagasan ngoluta. Tabuk kama Alkitab ta amang Bibel ta, ima na tersurat di sada Korintus 2, memuka sian ayat 14 sahatu 15. Oma hatani Tuhan nanaing si bigota di dia pehi hita maringanan di luat Portibion na beribadah melalui live streaming di kota Medan, di Indonesia, bahkan di bangso Akanado sian luat ton. Sian ayat 14 tajahama nangit-nangit amanginang om menanaik si begota bohalta di bagasan ngoluta mardalan di bagasan saminggot terlumobi di bagasan di bulan Meyon. Tajahama ayat 14 2 tolu. Dang terjalo jolma hian nasian tod dini debata. Ai hauto odoi di rohana dang tertadasai ai pertodiodo madodoi ayat 15. Alai saluhut nai di dodo pertodi alai dang terdodo manang ise anggo ibana. Molo di ayat 10 pat didokon amanginang nangit-nangit tai huti-huton di dia pehita maringanan didokos songonon dang terjalo jol mahian nasian tod dini debata. Buasa adong amang inang hataon rosian apostel Paulus turuas imana maringanan di luat Korintus. Gereja jemaat di Korintus on gereja tung namasay balga molo didokot di istilah sonario namang inang mega church. Alana jemaat manang naruas na nibukkani si Rasul Paulus mamulai sian namet-met. Alai ala di huton-huton halaki do hatan ni Tuhan, di bege-bege do hatan ni Tuhan, jala bertumbuh do sude jemaat na di Korintuson gabe ruas nama say balgama on amanginang. Jala sude luat tercengang-cengang manang naherad do. Songo dia perkara joni Tuhan, songo dia perkara joni todii di bagasan luat Korintuson. Iben na amanginang molotai huton tung masay godang do panurirangon, tung masay godang do surat na dikirim si Paulus. Tung masay gajang, mungkin dang adong surat na ugajang selain surat na tu Korintuson. Buasa amanginang alana tung masay godang do masalah di ruason. Nah salah satu masalah na dibereng panurirang Paulus manang na Rasul Paulus turuas nang pinukkan ni tanganna di dokot Tuhan hamuma nang binain ni Tuhan dohot mudarna mabangun hita mudar ni Tuhan na durus ido na paluaho kita jala Tuhan nama mememei hita dohot hatana jala di dokon Paulus auma bapa di hamuna atong parohaw kamuma songod dia nahudokon didokon Paulus songonon alana didokon si Paulus dang boy hita mangihutto Tuhan molo hita mian manang maringanan di bagasan hagiot ni akadaging molo hita nang majalo barita nauli manang nasi basa-basa hata ni Tuhan dohot Tuhan nang mian di bagasan rohata didokon si Paulus unang be mian sude akka hagiot ni daging. Unang be mian malo istilah ni bahasa Indonesia kehidupan di dalam daging amanginang. Idoko si Paulus ikon todiido na manggohihita
nama buat kita tu sudah rencana ni Tuhan. Didokon, sudah nasia Tuhan, sudah nasia surga, sudah nasia pikiran ni Tuhan ni, dang boy sudah terjalo jolma. Bahasa amang idokon si Paulus tu jemaat di Korintus songoni alana dibereng si Paulus do sebagai pendeta, sebagai gembala, sebagai bapak rohani. Godang do halakom mergutu-gutu amang inang. Godang do perselisihan, godang perbadahion. Jala godang do jemaat na di Korintuson mengulu di bagasan sude hisap-hisap ni daging. Jala di dokos si Paulus, songo dia anak ni Tuhan, songo nong napibeda ni Tuhan sian hangoluan na golap, tuna torang, tuna teori, ikon tiurma pabainata, ikon denggama pabainata. Dang tarjalo ni jolma sude akka na direncanahon ni Tuhan, na neksilahon ni Tuhan tu bagasan ngolutta, dang tarjalo ni pikiran ni jolma. On macaritaho na manginang songod dia do padan narobi dohon padan na ibaru. Molo jolma akan na mangolu di padan narobi amanginang dang tarjalosa sude pikiran ni Tuhan. Alana aha, dang adong toddi ni Tuhan ni mian di bagasan rohana sida. Dang adong toddi ni Tuhan ni markarejo di bagasan ngoluna sida. Iban na molo di padan narobi amanginang dang sude jolma majalo si basa-basay imatod di porbadiay. Jolma tertentu raja manang na imam amanginang. Iben na sude jolma dang tarsalosa sude perkarejo ni Tuhani, rencana ni Tuhani, ahanan eksibenon ni Tuhani di bagasan ngolutta. Hape amanginang taboto do tung masay ugodang do nasotarida sonari na neksilehonin Tuhan di bagasan ngolutta dibanding natarida na mungkin na oktajalo sonarion. Sa alian nay amanginang ugodang do na neksileon ni Tuhan di bagasan ngolutta nasotarida jala akajolma di portibion dang tarjalosay. Contoh na amanginang songonon molo tajahado di pangukampon sude yakan nasotarida dope dang boy tabereng alai ido di jajihot Tuhan tu sude ruas na porsea na mangaradoti hatana na mardalan di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Ngolu na sa leleng ni leleng nao na manginang omma na dijajihot Tuhan di bagasan ngolutta. Jadi molo ngolutta manang na umurta 70 tahun amanginang dang sadiyay pasu-pasu songod dia pehita sonari dibuat Tuhan marlas ni roha dohotaka pasu-pasu di bagasan ngolutta, di bagasan rumah tanggata, di bagasan perkara jota sude naung tajalo saonari songod dia pe gok ni tangata di leo Tuhan dang tar etong dibanding songod dia godang na anon sa leleng ni leleng na naing sileon ni Tuhan dope di bagasan ngolutta jala para tehon hateo kamu amanginang dang tarjalo ni solmay iben na molo tahatay Tuhan Yesus silang ni Tuhan molo tahatay surgo jolma akan na mangulusonari ugodang addo madokon sonariom matahatay naupetingom ma nataridom matahatay iben na didokon dang tarjalo ni jolma pikiran ni jolma dang tarjalo ni jolma hian nasiat toddi ni debata. Jadi sonari buasa persea hita amang tutuhan hape mungkin dang tabereng buasa persea hita adong toddi di bagasan ngolutta adong toddi na marsuara na manuntun hita na mapergugoy hita alana didokon jawaban na menurut ayat 10 sopoton buasa persea hita buasa yakin 100% tu sudah janji ni Tuhan, rencana ni Tuhan di bagasan ngolutta. HP dang tarida jawaban na ala ngadong do toddi di bagasan ngolutta. Sudah na persia madok mauleate tu Tuhan. Ala ni amang hinang jolma akan nang majalo si basa-basa manang toddi perbadia godang dope naneng si udoton ni Tuhan di bagasan ngolutta. Talanjut tidokon
Ayah oto odo ayat 10 opasinakaning ha oto odoi di rohana dang tertadasai ay partodiodo madodoi. Alay molojol maamanginang na mangolo di bagasan toddi ni Tuhan. Sudedo jelas di bagasan ngoluta. Sudedo hita persea akka sudena di hatan ni Tuhan di bagasan ngoluta. Ibenna molo tabereng doa manginang 12 panurirang manang rasul. Selain Yudas 10 sada rasul na mardalan na majalo barita nauli. Molo tabereng doa manginang sudi halakon didokon di istilah bahasa Indonesia mati syahid atau mati martir. Demi iman, kepercayaan. Demi apa yang dipercayai. Murid-murid Tuhan, rasul-rasul sudi akan naporsea. Alana naung idokon si Yohanes rasul murid ni Tuhan. Ahanahu berek kami, ahanahu jalo hami, ahanahu rasa hami, idonahu pasahat tami Tuhamu. Ibenna dang tersirang holong ni Tuhan isian hami, songo dia pe perdalanan ni ngolu nami, alana todi ugogo do imar suara. Sian sude suara doho se sude akana taberengon manginang. Molo adong do todi di bagasan ngoludda jelas do sude na iya manginang. Molo adong do todi di Tuhan di bagasan ngoludda. Di dokot Tuhan marlas ni roha mahamu. Molo persian nang peso di berek kamu. Jala di dokot Tuhan adong do upa, adong do pasu-pasu na neksi pasaton ni Tuhan di bagasan ngoludda. Di ayat 15 tayhuton amanginang di ayat 15 didokon songonon hatani Tuhan. Alai salhut nai didodo partodii alai dang terdodo manang ise anggo ibana. Molo tabereng do amanginang akana porsea di bagasa Tuhan. Dohot naso porsea di bagasa Tuhan. Perbuena tarida do di kehidupan sehari-hari. Molo tabereng akan sopersia di bagasan Tuhan, molo susah perngoluan na. Sungut-sungut dang boy marlas ni roha di bagasan Tuhan. Alay molo ka anak kon ni Tuhan, nang majalo Tuhan, nang mangolu Jesus di bagasan ngoluna, nang adoktor dini porbadia. Kadang amanginang ugodang do memang kadang pergumulata, masalata, si tanggungota. Alay olo do hita umarlas ni roha dohot akka na mungkin dalam titik tertentu ugodang di jalo halaki siap portibion HP hita molo tadok komajo istilahna pasu-pasu manang na basa-basa orang-orang kaya, orang-orang berhasil molo kanakon ni Tuhan nangpe susah, nangpe menderita olo do ugok las ni rohatta dibanding nasida. Alaniahai amanginang imana dokon ni Tuhan las ni roha na huleho ni Tuhamu, dang songon las ni roha na nileon ni portibion, tu bagasan ngoluta. Alelas ni roha na nileon ni Tuhan di bagasan ngoluta. Nang peso tabereng sonari mungkin dang jelas segala sesuatu. Alaya dong do keyakinan hapor seau di bagasan ngoluta. Na denggad do rencana ni Tuhan, disude pangalak kayota, disude perdalan yota. Didokon amanginang di Roma pitu ayat 10 lalu, di Roma pitu ayat 10 lalu, songon dia do hita mardalan ditikyon di ari-arion alana la mujahat nado akka portibion akka jol mata bereng amanginang. Ahado nani igil ni Tuhan di ruasna dihita kana porsea di bagasan hatana. Dirokod di ayat 10 lalu songonon hatani Tuhan ay huwoto do dangadong nadenggan maringanan di bagasanau, madok di bagasan dagiku. Ia hagioton dapot do nian diau, alai dang dapot anggo napatupahon nadenggan. Ado lapatan ni hataon amanginang. Dirokot si Paulus amanginang, au sebagai rasul nang tinobus ni Tuhan, nang diperlengkapi Tuhan, memberitahuan hata nauli tu sudah luat portibion. Alana kadang
sebagai anak Tuhan na di tempat to di bagasan portibion di dokot Tuhan ikut terang dohita ikut gabi pasu-pasu HP kadang-kadang lingkungan ta tidak menunjang untuk kita bisa hidup sebagai terang Bapak Ibu. Alai di dokon hatani Tuhan ikut gabe pasu-pasu dohita di dia pehita di bait Tuhan, di dia pehita di hapersai Tuhan. Di dokko si Paulus godang do akan adenggan nahu pikiri. Alai dang margogoau mangulah hossa. Adong do akan nauli, adong do akan adenggan. Alai di dokko Paulus, alai ugodang ado pe akan najat, akan nasodenggan. Jala dang margogoau mangulahon akan adenggani sebagai manusia daging amanginang. Molo tajahado di Galatia 5 ayat 10 didokon solusina manang jalan keluar ikon todiido mangula markarejo di bagasan ngoluta manaluhon sude akka hagiot akka hisap-hisap ni dagingi amanginang ikom mangolu ikom marguru tutod diido hita asaboy hita manaluhon akka sude pikiran-pikiran na negatif akka na sodenggan akka na rorang akka dia may sitaluhonot tayo manginang didokon akka hosom elat teal late sude akka hisap-hisap ni daging dang margogo hita manaluhon ni moloholag gogot ta sendiri. Ikaw na dong do, todi ni Tuhan na markarejo na margogo di bagasan ngoluta. Ido jurus ya, manang na ido solusi na didokon ni si Paulus di Galatia 5 ayat 10 na mga menginang. Ikon marguru do hita. Ikaw na dong do to di porbadiay markarejo di jolot na mapargogoy hita, asaboy hita, manaluhon sude hagiot ni dagung. Surya ka hisap-hisap ni daging. Alanaon sada pergumulan do namang di bagasan ngoluta. Olo do hita sadarion anak ni Tuhan. Luar biasa tordita. Luar biasa haporsiauta. Luar biasa imata pemberiata segala sesuatu. Alay marsogot. Olo do nakaluar dang akan adenggan. Alay akka narorang. Na sota pikirhon, olo de tiba-tiba. Alana mungkin dang dapat pasu-pasu. Manangna alana male. Manangna mungkin ala di tengah dalan. Malana mungkin ala adong mengarea-area hita. Jadi sebagai anak ni Tuhan didokon, ikon mangolu do hita tetap di bagasat todii. Manaluhon sude akka hagiot manangna hisap-hisap ni dagingi. Dangadong guru na udenggan. Lau manaluhos sudah hisap-hisap ni dagingi selain todi ni Tuhan ni. Na porsia tu Tuhan madok amen. Alani manginang didokko si Paulus di ayat 10 sia. Di Roma 7 ayat 10 sia. Tauduti didokko songonon. Aidadahu huula nadenggan. Na pinarhagiot ni rohakku. Narwai naso huhalomohon ido huula. Jadi dang holanau hape manginang. Dang holan hamu. Kadang-kadang naso margogo manaluhon dagig taon. Contohna amanginang di pagi hari borat. Songon na borat hita laudungo. Lau marsinggang. Lau martangiang tutuhani. Dang holan hamu. Sebagai anak ni Tuhan, si Daud, Paulus peheado madokoni, hai jiwaku pujilah Tuhan, adong do masa-masa, dang mergogo hita, alay ditik kisongoni, ima kesetiaan, kesabaran, ikon terus do hita mangulahon, hata ni Tuhan na manginang. Di ayat 10 sia, di ayat 20, di Roma pitu, di dokot songonon, ay molo huula, naso hinaholomohon ni rohaku, dang apala ahu mangula dosai dotahe na maringanan di bagasan au. Jadi molo takarejo na kanasodenggan amanginang
na mangaula na markarejo di bagasan ngoluta ima akan na mangulu ima na kona na kaning sude hagyo ni daging sude hisap-hisap mi daging jala saleleng nileleng na amanginang dang boy hita songot tod di porbadia manang na songon malaikat dang mardosa adong do masa-masa adong do kondisi-kondisi tertentu hita gale alai di dokot Tuhan tetap setia, tetap maju, tetap bertumbuh. Alana di masa-masa songonido idokot Tuhan mangula markarejo ditiki galehita markarejo mahagogoon ni Tuhan di bagasan ngolut tak jala molo takarejo do akan adenggan berarti amanginang dang gugot tabi alai gogo ni Tuhan nama markarejo di bagasan ngolut tak. Tauduti dia 20 sada terakhir idokot songonon asa jupangau songon aturan na roado dapot diau dangpe di pangido rohaku mangulahon nadenggan. Oma nasihat ni si Paulus sebagai bapa rohani amanginang turuas manang jemaat na adong di Korintus ikon mangulahon hatani Tuhan na di bagasan ngoluta naumian Tuhan Yesus di bagasan ngoluta tod di porbadia naumian di bagasan ngoluta ikon oloatta namay ikon marbinege mahita tutod di porbadia songod dia do hita asaboy margogo mangulahon hatani Tuhanon amanginang didokon hatani Tuhan asa margogo tod didda asa margogo haporsiaota na parjolo unang lupa ima vitamin paling sempurna di bagasan tordida jiwata ima hatani Tuhan namanginang. Molo daw hatani Tuhan sian maaf pamangata siap pikirata siap tordita markarejo ma sude hisap-hisap ni dagingi di bagasan ngoluta. Jadi hatani Tuhanon amanginang sebagai batas ya manang na pagar manang na alarm si paingot di bagasan ngoluta molo terus do hita mardongan dohot hatani Tuhan mangan minum toluhali mungkin sadari songod dia hita mangan minum porsiado di bagasan guarni Tuhan margogo matordita margogo hita mangulahon hatani Tuhan alana adong do hatani Tuhani markarejo mangolu di bagasan hita napaduahon na manginang adong do istilah bahasa Indonesia, nafas dua itu adalah nafas. Ketika kita berdoa, kita sedang memberikan diri kita agar setiap kita mampu melakukan firman Tuhan, ditik kemar tangiang hitamang, ditik kemar singgang hitamang, sada pengertian adong do sada pengertian di bagasan ngoluta dang margogo hita mangulahon na hape ikon gogo ni Tuhan itu markarejo di bagasan ngoluta ibenna molo tabereng do akan martanyang ini sebenarnya orang-orang yang mengandalkan Tuhan na porsea tu bagasan Tuhan dang adong gogo kuna lain selain gogo ni Tuhani iba ini romaau marsinggang martangiang tu hatani Tuhani na parjolo na kaning hatani Tuhan na paduahon martangiang hitaro tu Tuhani. Ayat terakhir sebagai ayat penutup amanginam Galatia 5 ayat 10 ayat terakhir Galatia 5 ayat 10 didokon songonon amanginang alai oddo hudok marguru tutod di ima hamu marguru tutod di ima hamu marparange unang pasaut hamu hisap ni daging unang pasaut tamu adong doneng markarejo alai boy do yamang dibatalhon adong doneng marparbue akasude hisap ni daging dang boy lepas siya pikiranta siya lakata siya rohata siya tangata siya pangalakayota adong do alai didokon si Paulus unang sape marparbue ahado na buhay mabay ni mati amanginang holan toddi ni Tuhanido alan niya manginang hata ni Tuhan nang tabigi di bagasa tikyon di bagasan siyang niaryon sudah hita apalagi hita marningot di tikyon mangingot
Songo dia tod di porbadia, roh tu sudah ruas akan aporsea tu Tuhan. Ditiki digohi tod di porbadia, sudah akan aporsea, sudah ruasna, mergogo mahita, marlojong, mangulahon hatani Tuhani, dang berengot tabe, hisap-hisap ni daging, markarejo di bagasan ngoluta, tod dini Tuhani nama na markarejo di bagasan ngoluta, jala berengot tama, sude akka perbueni tod di porbadia, holong las ni rohadot, sude akka nadenggani markarejo ma di bagasan ngoluta. Jongjong mahita, di dia pehita maringanan, roh mahita marsoba tutuhani. Tai dehon hubuan madiriku Tuhan hibul Tuhan. Haleluya, haleluya. Hubuan madiriku Tuhan hibul Tuhan. Ayau do tinobusmu umbain tarbain nauro hubuan diriku Tuhan hibul Tuhan. Ayau do tinobusmu umbain tarbain nauro pagalat marohaku di son managama ton dini masuru naboy manggo pagalak maroha amen di son managama ton dini masuru naboy manggoma awet dua hosi paluao hosi paluao suli nagogorumi hatam dohu hapos amen aso boy mu pagalak maroha di son managama ton dini masuru naboy manggong pagalak maroha di son managama ton dini masuru naboy manggong. Ayat tolu ias doa diburi. Haleluya. Ias doa diburi. Oh ale Tuhan di amen. Naing dohot parulaku hontar tu romahita marsoba tu Tuhani pagalak maroha di son managama ton dini masuru naboy manggong pagalak maroha amen amen di son managama haleluya ton dini masuru naboy manggong. Musik saja memuji Tuhan, rohami Tuhan marsoba tujolong mangidong todim todi porbadia mapargogoi hami manggohi hami asaboy hami Tuhan mangulahon sude hatami
asa marparbue hatami di bagasan ngolu nami, asa marparbue to di porbadia di bagasan ngolu nami, rohami marsoba di bagasan tikyon, tuadopan mi amang nabasa, gohi mahami dohot todimi, gohi mahami dohot mudarmi, gohi mahami dohot huasomi Tuhan, asa gabe berkata, asa gabe pasu-pasu di dia hami sude ruasmi, mangulaho hatami, mardalan dohot pasu-pasu mi. Oh dia la bara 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 oh dia la masyara bara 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 bara. Oh curahkan rohmu atas kami ya Tuhan Yesus. Haleluya. Magalat man Tuhan rohanami di jolomi Tuhan. Oh syana bara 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 bara. Pauleate maniho amang nabasa salian naita dok pagala magalat maroha. Amen amen. Dison manogala dong ini masuk namun rohita marsoba salian natu Tuhan di pagala pagalat maroha. Hami Tuhan, oh nimi makohi hami, mamasu-masu hami, oh nimi masu, amen, aboy pangko, ton nimi masu, naboy pangko, ton nimi Tuhan, ton nimi masuru naboy manggonggo. Partopa kita pasangap Tuhan ini. Haleluya, haleluya. Oh, ya nama syana bara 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 bara. Maulihate madiho amang nabasa. Maulihate madiho Tuhan. Hatam nang marsaringar nang hubegi hami di bagasat tikyon, marparbuy ma Tuhan di bagasan ngolo nami, markarejo matodimi, markarejo ma holongmi, markarejo ma huasomi di bagasan ngolo nami. Di dia pehami sude ruasmu di luat portibion, tarida mahami nang mian hatami di bagasan ngolo nami, di bagasan keluarga nami, di tonga-tonga ni karejo nami, martangyang hami Tuhan, tuluat nami, tu bangso nami, Tuhan dibareng hodo bangso nami, Indonesia, Tuhan pasu-pasu ma, bangso nami, sude pulau, sude kota, di bagasan damemi, martangyang hami Tuhan, asa tod di porbadia, mabuan sudia kana porsea, mabuan sude ruasmi, sude gereja, sude denominasi, sude akana posom, di dia pe di Indonesia Tuhan pasu-pasu hatam, pasu-pasu barita na uli asala mugodang akka na porsea na majow guarmi di bangso namion, pasu-pasu secara khusus sudi akka bapa rohani nami na manangyako kami na marmudu-mudu hami lehon las ni roha, lehon gajang ni umur moladong na dibagasan parsahiton mudarmi huasomi pamalupon Tuhan disude aka kerinduan hati nami Tuhan porsiado hami basa-basa mi markarejo sude di bagasan ngolu nami molo ari-ario Tuhan nong dilihat Tuhan di hami kesempatan asa rohami tu bagas joromi pasu-pasu ma ruasmi di dia pe hami mamuji-muji guarmi terlumobi di bagas on hadiratmu Tuhan, kuasamu ada di tengah-tengah kami. Pasu-pasu sude akar ruasmi, tanganmu nagok huasoi, tod di perbadia, napar mahatok kami, asa hubere kami, Tuhan markarejo di bagasan ngolu nami. Mau liati madiho amang nabasa, mau liati madiho Tuhan. Herbak koma tanganmu nagok huasoi, gohi mahami, dohot sudelas ni roha, basa-basa, naro, sian surgo di bagasan ngolu nami. Saya di pasu-pasu,
jala diramoti Jehovah mahita, dipasodakot Jehovah ma bohina tuhita, jala asi rohana midahita, didopakot Jehovah ma bohina tuhita, jala dipasarhoma damena tutod ditabe, sadari orno di saleleng nileleng na. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhan berkati. Kogumaro hangkong